Kâo ăm tuan ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo hmâo sa tơlơi čang hưn dah kơ lŏn ala dăp ngư hlăm krĭng Sông Hinh. Kơnuk kơna ñu mă lŏn ala dăp ngư drei. Snăn ñu čih tơ anai lịch sử huyện Sông Hinh được tái lập từ ngày 25 tháng 2 năm 1985 trên cơ sở chia tách huyện Tây Sơn, tỉnh Phú Khánh thành hai huyện Sơn Hòa và Sông Hinh. Khi tách ra, huyện Sông Hinh gồm sáu xã Đức Bình, Ia Bá, Ia Bia, Ia Trol, Sơn Giang và Sông Hinh. Snăn yơh jing Sông Hinh anăn ñu thành lập 1985. Hlăm lŏn ñu pia lŏn anăn lŏn ƀuôn Hai Riêng, ƀuôn Hai Klôk, ƀuôn Diêm. Tơ anăn. Diện tích, msĕ si arăng pia anăn prŏng mă ai yơh diện tích khu vực Sông Hinh, Phú Yên anăn. 885 mét vuông, hlăm diện tích ñu. Leh anăn ñu pia đầu người. Tơ ƀu lač đầu người, anăn huyện Sông Hinh ñu pia nằm ở phía tây nam của tỉnh Phú Yên, ôm trọn hồ thủy điện, diện tích rừng rộng 32.712,2 hecta. Lu yơh prŏng mă ai lŏn huyện Sông Hinh. Tơ anăn huyện Sông Hinh mă ai. Hlăm anăn ƀuôn sang drei huyện Sông Hinh anăn, ti kơ ƀuôn mơ̆ng anăn kơ ƀuh lĕ hlăm krĭng mơ̆ng ƀuôn Pưng dih, xã Ea Lâm huyện Sông Hinh dih. Mơ̆ng anăn hrơi bơnê. Msĕ si giăm ƀuôn Sông Hinh anăn msĕ si ƀuôn Diêm, ƀuôn Hai Riêng, leh anăn ƀuôn Thô, ñu pia anăn thị trấn Hai Riêng, ƀuôn Ma Sung, ƀuôn Hai Klôk, ƀuôn Krông, leh anăn jum dar anăn ƀuôn Buañ, leh anăn Sáu Hộ, jum dar anăn. Ƀiădah mơ̆ ti huyện Sông Hinh, ñu pia mơ̆ bán bất động sản. Anăn drei ƀuh anăn ñu mơ̆ bất động sản, ñu sĭ lŏn. Ƀiădah lŏn ƀuôn Diêm mơ̆ mơ̆ lŏn jik bruă ngă hma đôč ƀuôn Li anai. Mơ̆ mơ̆ lŏn ôh. Mơ̆ mơ̆ lŏn jik bruă ngă sa hma ôh, lŏn tăm dơ̆ng, arăng pia sang ƀĕ ƀĕ sang hơjăn anăn ƀu mơ̆ ôh. Jih lŏn leh. Ônik ñu tơ anôk ƀuôn Hai Klôk kăn, Hai Riêng. Ngay ñu pia ngay ti anôk thị trấn anăn. Tơ anăn yơh. Arăng pia anăn anôk trung tâm anăn, ƀu mơ̆ lŏn jik bruă ngă hma ôh, ƀiădah Yuăn anăn, mrâo nao đôč, thành lập 1985 dih. Sông Hinh thành lập anăn. Mrâo đôč Sông Hinh thành lập. 1985 đôč, ƀiădah truh anai hĭn si ngă Yuăn mơ̆ lŏn sĭ anai, hma sĭ anai, sang sĭ anai, ƀiă đe drei mơ̆ mơ̆ ôh. Ñu anai ƀuh mơ̆. Yuăn plư đôč, Yuăn plư ngă khua, ngă mua tơ anăn jing plư đôč. Plư čang ngă khua leh anăn, pia anăn mua anăn čang djai anak Đêga đôč. Anai mơ̆ tơlơi tŭ dưn ôh, kơ lăng. Anăn ih ksiêm lăng hlăm trang ñu pia trang Facebook kâo, Krông Hing ƀuôn kâo anăn kâo đăng ai yơh, tơlơi phung kơnuk kơna cộng sản ñu pia anăn ñu lợi dụng anak Đêga drei. Tơ anai kơ ôn čai. Kâo mă brei ayŏng adơi lăng ƀuh. Hlăm anăn ñu pia hlăm dŭm čô mơnuih mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Kâo răk brei, tih anăn kâo lač leh. Ƀiădah anai kâo lŏ pơñă, čang brei ƀuôn sang drei ƀuh klă sĭt kơ tơlơi kơnuk kơna. Phung ñu brei anak Đêga drei mă bruă mơ̆ ƀiădah anăn mơ̆ mơ̆ sĭt pia anăn mơ̆ mơ̆, ƀu mơ̆ anăn ôh, ƀu mơ̆, Yuăn pia anăn không, mơ̆ mơ̆ sĭt đe pia, ƀu mơ̆ yua ôh. Yuăn sơăi, dưi mơ̆ quyền lực, dưi mơ̆ gĭt gai, dưi, anak Đê ta mơ̆ gĭt gai mơ̆ dưi ôh. Lač anak Đê drei kơ ngă khua chủ tịch. Anăn, ƀiădah anăn tơlơi gĭt gai anăn Yuăn đôč, tơlơi gĭt gai, dưi Yuăn đôč, Đê ta ƀu dưi tơlơi gĭt gai ôh. Anăn drei ƀuh. Tơlơi anăn sa tơlơi anăn pia anăn tơlơi hrăm kơ anak Đêga drei. Tơ anai anăn. Anăn kâo brei lăng čih čang tơlơi anai, ñu pô. Msĕ si drei ƀuh. Hlăm anai. Lu pô. Kâo răk tơ̆ng sa. Chủ tịch, msĕ si phó chủ tịch. Drei ƀuh. Hlăm Y Phŭn, huyện Sông Hinh. Ñu pia anŭn, msĕ si arăng pia anŭn phó chủ tịch huyện. Yơh. Drei ƀuh. Laih anŭn, lu pô mă bruă hlăm, mă bruă hlăm anŭn. Bruă mthê mthê, ih čang bruă, drei ƀuh. Y Thoang. Y Thoang anai ñu pia anŭn, Hnar ñu mă bruă ti huyện Sông Hinh. Ƀĕ mă bruă ngă hlŭn đôč, mă ƀơ̆ng prăk mlan đôč, čang brơi lĕ kơ anŏ thôn 2, thôn 3, Su Yơ̆ ƀu mâo ôh. Su Yơ̆ anai hĭn lŏn čih bruă kăn mâo, lŏn ngă hma kăn mâo. Riêng kơ anŏ ñu pia kring kơ Čư̆ Msuă. Čư̆ Msuă ñu pia anŭn, čư̆, tỉnh kơ ñu pia anŭn, djeo ƀôn Su Yơ̆ anŭn. Yuan pia anŭn, Suối Pháp. Yua lĕ Suối Pháp anŭn. Riêng kơ Yuan mơ̆ng mă bruă mơ̆n anŭn. Jah hma mơ̆n anŭn, anăk Đêga drei mâo ôh. Drei ƀuh. Mâo quyền lợi ôh, anăk Đêga ngă khua. Yuan ngă khua mâo quyền lợi, anăk Đêga ngă khua mâo quyền lợi ôh. Snăn či čang bruă. Y Thoang yơh, mă bruă, mơ̆n anŭn mă bruă kơ anăk kơnuk kơna ñu. Phó bí thư đảng ủy. Ñu, lĕ ñu chủ tịch hội đồng nhân dân xã. Ih ƀuh mơ̆n. Chức danh ñu. Hlăm anai ñu pia anŭn, anăn ñu Y Thoang. Lĕ anai mâo email ñu đàng hoàng. Anăn ñu Y Thoang. Pơhnar. Ñu mă bruă. Chức danh ñu anŭn phó bí thư đảng ủy, chủ tịch hội đồng nhân dân xã, chủ tịch cấp, chủ tịch eh arăng đôč. Chủ tịch không làm gì được. Không xây dựng cho đất, ñu pia anŭn cho người dân tộc bản địa ta ôh. Hlăm anŭn Su Yơ̆ anai. Thôn 3 anai. Ƀôn Kơjŏng anai. Thôn 2 anai. Ñu mâo thôn 2 anai. Ñu mâo anŭn, thôn 1 anai, thôn 2 anai. Ñu mâo dua thôn mơ̆n anŭn. Hlăm anŭn thôn, dôm, thôn 1, thôn 2. Laih anŭn, Ƀôn Kơjŏng anai, thôn 1, thôn 2, Ƀôn Kơjŏng anai, thôn 3 anai, Su Yơ̆ anai, laih anŭn Ƀôn Khit anai, hlăm anŭn mâo năm boh ƀôn, anăk Đêga drei. Su Yơ̆ anai, năm tơjuh boh ƀôn. Ƀiădah anai Y Thoang anai, phó bí thư đảng ủy, chủ tịch hội đồng nhân dân xã không làm gì được. Tơjuă ngă sat ƀôn sang tơ mâo. Čang brơi lĕ đem lợi ích kơ ƀôn sang tơ mâo ôh. Tơlơi anai kơ ƀuh chắc chắn, mâo mâo đem lợi ích ôh. Kơ tơ mâo lợi ích, ñu ngă asâo Yuan đôč. Pơhnar, ih mĭn ƀuh Pơhnar anai ngă asâo Yuan mă ai ƀĕ ayŏng adơi. Pơhnar. Phŭn dô ñu pia anŭn, msĕ si arăng lĕ pia anŭn ñu ƀu thâo ôh bruă arăng Yuan ngă kơ Đêga ta, mdjai tơk Đêga ta. Msĕ si Ea Krông huyện Sông Hinh anŭn, thủy điện huyện Sông Hinh anŭn. Thủy điện. Thủy điện, diện tích thủy điện Sông Hinh. Tơ anai anŭn thung lũng các xã Đức Bình Đông, Ea Trol và Sông Hinh, huyện Sông Hinh được chọn xây dựng công trình thủy điện Sông Hinh. Đây là công trình thủy điện đầu tiên của tỉnh Phú Yên có công suất 70 megawatt, là với hai tổ máy, hồ chứa được thủy điện Sông Hinh, dung tích 337 triệu mét vuông, lòng hồ rộng 41 mét vuông. Ƀuh mơ̆. Hlăm anŭn biết bao nhiêu diện tích anăk Đêga. Ƀôn Su Yơ̆, thôn 2, thôn 1, thôn 2, thôn 3, Ƀôn Kơjŏng, laih anŭn Ƀôn Mui, Ƀôn Đức, Ƀôn Djông, Ƀôn Khit. Hlăm anŭn biết bao nhiêu diện tích. Ñu nao kơ thôn 1, thôn 2, thôn 3, Ƀôn Kơjŏng, laih anŭn Ƀôn Êngao, laih Ƀôn Mui, Ƀôn Đức, Ƀôn Djông, Ƀôn Khit, tơpăn boh ƀôn. Tơpăn boh ƀôn anŭn, tơpăn boh plei anŭn, ia ngập đĭ čih yơh, thủy điện Sông Hinh anŭn. Năm ñu pia xây dựng thủy điện Sông Hinh. Năm xây dựng thủy điện Sông Hinh. Nên năm 93, thủy điện Sông Hinh được xây dựng vào năm 1993, hoàn thành vào năm 2001, với hai tổ hợp máy phát và công suất 70, ñu pia anŭn, 70 megawatt. Công trình được xây dựng giữa núi rừng hùng vĩ, xung quanh ñu pia bao bọc với đồi núi trập trùng. Ƀuh mơ̆? Snăn drei ƀuh anŭn, huyện Sông Hinh ñu mâo hình ảnh huyện Sông Hinh. Kâo lưu brei hình ảnh anai. Kâo brei ayŏng adei drei ƀuh hình ảnh huyện Sông Hinh. Tơ anai thủy điện huyện Sông Hinh, ƀuh mơ̆, thủy điện Sông Hinh. Ƀuh mơ̆. Ia đĭ anŭn, mơ̆ng Ƀuôn Djông. Ƀuôn Djông ñu pia anŭn Ƀuôn Djông ñu lĕ mơ̆. Lĕ ƀuôn, ñu dua pơ ƀuôn ñu djơ̆ Ƀuôn Djông anŭn. Ƀuôn Djông, mơ̆ng Ƀuôn Djông anŭn, ia đuaĭ nao tơ anŏ Lạc Đạo. Ia hluh tơ Lạc Đạo tih ñu pia đuaĭ ia. Mơ̆ng ia mơ̆ng Lạc Đạo tih kơbiă nao thành phố Tuy Hòa tih. Nao tui ñu pia cánh đồng Yuăn pơ Tuy Hòa tih. Laih anŭn diện tích đĭ anŭn truh kơ C18. Ia kơdrăp anai truh ƀơi cầu C18, ƀơi biết bao nhiêu nghìn hecta. Anŭn ƀuôn sang anŭn thiệt thòi, ñu di dời lui yơh, đền bù không được bao nhiêu. Anai hĭn ƀuôn sang mâo lŏn jik bruă ngă hma ôh. Snăn brei thâo, brei tìm hiểu anŏ ñu pia hồ mà thủy điện Sông Hinh. Ñu thành lập năm 1900, ñu pia 93. Ñu tức là ñu khởi xây dựng. Nhưng mà hoàn thành 2001. Trong anŭn 70, ñu pia anŭn megawatt. Công trình được xây dựng giữa núi rừng ñu lĕ. Snăn. Snăn kâo čang brei hưn dah kơ ayŏng amai adei, brei ayŏng adei ƀuôn sang drei tơ thŭn 2, thŭn 3, Sông Hinh Phú Yên, đơ phung ñu pia anŭn djŏ kơ thủy điện Sông Hinh anŭn. Yuăn ñu lĕ nao ñu yua nao ia anŭn sĭ pơ Trung Quốc tih, ñu sĭ pô tih, tih ƀuôn sang drei mâo mă lĕ anai hă. Mâo ôh, lŏn hma mâo ôh. Ê jai nuk anŭn hma bĕ, anai bĕ, anai hma mơdê čang brei ană kơčô drei jik bruă ngă hma ala dơ̆ng pơk sang mâo lĕ ôh, ƀu mâo Yuăn plư mơneč, mơdĕč mơdar, pơdjai ană Đêga drei. Lĕ snăn kâo bơni lač jăk lu.